Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 6 Januari 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau berita Opis Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, KWKPK, udah nyiri ex-Ketuai Pegawai Eksekutif Pustaka Negeri Sarawak Doktor Rashidah Bolhassan nyadi Sekretari Mendam Opis Menteri nya. Iya nganti penuduk Doktor Sadiah Abdul Samad ti udah megai penuduk nya ba pengelama 3 taun. Menteri KWKPK Sarawak Dato Sri Fatimah Abdullah madah, iya percaya Doktor Rashidah deka neruska pemujur KWKPK berjalai ke tanggung pengawa nengah pengelandik serta penelebak gawak sebedau tu. Dr. Rashidah, I'm sure most of you know by now that she is the CEO, formerly the CEO of Pustaka Negeri. And in terms of her credentials, she has a PhD in Information Systems from Victoria Business School, Victoria University of Wellington, New Zealand, Masters in Business Administration from the University of Ohio, USA, Master in Library Science from Syracuse University, USA, Bachelor of Library Studies from UiTM. Started her career in 1986 at Sarawak Economic Development Corporation, and then move on as the Chief Executive Officer of the Sarawak State Library from 2003 till 31st of December 2020. She is also a member of our Sarawak Council for Women. Ia mantai ke jakut tu maya au media sepengudah ngemata ke pengawak nyerah ke pangku pengawak Sekretari Mendam KWKPK ngagai Doktor Rashidah kemari. Berita nangkan ketu, Upis Enteliai enggau Parit JPS besaup enggau Upis Kerja Raya JKR Miri ngadu ke tekat dikena nagang tanah tusur di tebing Tasik Lutung. Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin Datuk Lee Kim Shin madah, pengawaknya dikena sementara dulu sebedau merambuk dekat ngagak rock revetment. Ia mantai ke jakutnya sepengudah ngabas penusah tanah tusur di tebing Tasik Lutung kemari. Tekat panjai 185 meter nyak digagak JPS enggau JKR Miri bungkus 369,000 ringgit dipelabak ke tembuk dalam kandang 3 minggu tu. Nampung isi berita, Tuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Menua KMKK jadi ke Jematan Rakyat enggau Perintah dikena ngenatai ke penerang siliak bekaul enggau pemansang negeri. Adun Muara Tuang Dato' Idris Buang Madah, KMKK berjalai ke tanggung pengawak ke besai dikena nentu ke pemujur pelin pemansang perintah ngagai rakyat. Nambah kenya, ko ia, rakyat berguna ke penerang ke amat lalu petenah ke endak mana mesti diriput ngagai sidak ti bekaul ngambil ke diputar dengan jalan engkeman. Berjakut bak pengerami berjadi awam besai gerempung KMKK Pelilih Semerahan kemari, ia megak madah, sidak ke baru diciri nyadi KMKK mesti belajar cara nyadi tuai ke mana serta nitih ke atur ti udah ditetapkan. Bak pengeraminya, ia megak ngungkup ke pemeri 60,000 ringgit ngagai gerempung KMKK Pelilih Semerahan dikena berjalai ke program gerempung bak tahun 2021 tu. Berita diteruskan enggau penemu Adun Demak Laut Doktor Hazlan Abang Hipni ti madah ke pengundi mayar itu landik milih pengari rakyat ia ke endang berbendar mai pemansang ngagai sida. Ku ia, rakyat empu udah medak pengeransing pengari rakyat berjalai ke pengawak sepengudah dipilih maya pengawak berpilih subak. Maya berjakuk berjadi ke pengerami nutup Karnival Kampung Bako Indah, ia madah, rakyat megak medak pemansang ke udah dibaik Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS kelimpah pementas nentu ke pengelikun penghidup rakyat. Doktor Hazlan madah, pengari rakyat ti endang ngemerat ke pengelantang rakyat ukai seminak mantai ke diri maya pengawak berpilih ajak. Nya alai, ia madah ke diri percaya rakyat ngelala sapa lalu nemu bagi parti ke ulih ngari ke sidak dalam kandang 5 tahun lagi. Berita di Tanjung Datu, Perintah Sarawak semampai ngemerat ke pengawak nentu ke rakyat di negeri tu endak suntuk bekalai. Adun Tanjung Datu, Dato' Amar Jamilah Anu Madah, projek bekal air bersih bela udah diberi ngagai rakyat dia, tang bisik megak sekedak endur agi berkena ke sistem pipe graviti. Ketegalnya ku ia, perintah bisik merik tangki air ngambil ke rakyat endak suntuk air. Berjakut maya pengawak merik tangki air di Kampung Setunggang Melayu Baru kemari, ku ia madah, projek grid air megak udah dikemendar ke Perintah Sarawak nyengkaum di Lundu Enggau Sematan. Bak pengawaknya, 147 iku bala mayuh ari Kampung Setunggang Melayu enggau Kampung Setunggang Melayu Lama nerima projek tangki air ari Perintah Negeri. Maya tu sidak ke nerima pemeriknya madah ke diri berasai lantang hati enggau pementas Perintah Sarawaknya. Kami Narodin bin Sapli daripada Setengah Melayu Lama mengucapkan ribuan terima kasih atas keprihatinan YB BN 3 Tanjung Datuk. Terima kasih, saya wakil daripada penduduk semua. Apian bin Anis daripada Kampung Sungai Melayu Baru mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak, DPS dan Tok Milah kerana memberi sumbangan tangki air ini kepada pihak Kampung Sungai Melayu dulu. Nakak tu dulu edisi ngalih hari bukulai ngaku Chris Ben Fowler ngau bala kru politin. Berita keselik lagi tahu daripada nengah semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.